Oyun. Sevgili arkadaşlar, çay bahçesinin sahibi olarak burada taşkınlık istemiyorum. Tamam mı? Kesinlikle. Bir taşkınlık yapacak adam varsa Kesin yapacaklar. ne diyecekler? Burada bir üfler misiniz? Alkol var. Alkol almışsınız biraz. Biraz alkol var. İçiyorum, bilmiyorsan Merhaba. Bana git. Ben alkol kullanmıyorum. bir de kullanmıyorum, sadece içiyorum. Kimsiniz? Bir kişi değil misiniz? Çok fena. Alkol bütün kötülüklerin anasıyım. Almanların ayaklarının altı öpülür. Ağzını yerim. Bir dakika şu çocuklar, arkadaşlar bakın lütfen taşkınlık istemiyorum. Daha önce de söyledim. Bakın bu mekanın sahibi olarak ben bugüne kadar bir taşkınlık görmedim. Olabilir, gençler arasında böyle şeyler olabilir. Siz neler hissediyorsunuz bu hanımefendiye karşı? Ben siz olmazsa Biz İstanbul... Hayır! kişilik sorumluluğu var. Beyoğlu beyefendileri...